En este nuevo video vamos a analizar una paradoja, esa pregunta que es casi tan antigua como la memoria social. De hecho, esta manera de formularla hace complejo el tema porque es un cuestionamiento muy antiguo que se hacían los filósofos. ¿El mundo material, con todo lo que conlleva, existe independientemente que alguien lo perciba? ¿Hará ruido un árbol que cae cuando no hay nadie para escucharlo? ¿Se oiría? Fue el filósofo George Berkeley quien propuso que los objetos solo existen cuando son percibidos. Él mismo contestaría a la paradoja que no solo no habría hecho ningún sonido al caer, sino que ni siquiera el árbol existiría. Asimismo, el filósofo David Hume más tarde definió que la materia y la mente humana interactúan para crear lo que la gente llama realidad. Él expondría que algo sucedería, pero que en realidad no podríamos llamarle sonido sin un ser humano que pueda oírlo. Y el filósofo John Locke planteó que la mente humana toma exactamente la realidad que lo rodea como una fotografía. Para Locke, la respuesta habría sido un sí rotundo. Por su parte, en las leyes de la física, el sonido es una onda longitudinal que se propaga a través de un medio material, que puede ser gaseoso, líquido o sólido, generando movimiento vibratorio en un cuerpo. Deben existir dos factores para que exista el sonido. Es necesario una fuente de vibración mecánica y un medio a través del cual se propague la perturbación. Para la filosofía, la realidad es percibida, sentida y conocida por los seres humanos, pero de un modo subjetivo, dentro de esa corriente dinámica de conciencia que se genera en el mundo sensorio-perceptivo, tomando forma de un yo corporizado en un mundo con el que interactúa. Y para la ciencia, el concepto de realidad objetiva se vincula a los objetos y sujetos que tienen existencia física, material, más allá de lo que un sujeto conozca o sepa de ellos. La realidad objetiva, por lo tanto, existe aún cuando no tengamos conocimiento de ello. Así que, esta pudiera ser una paradoja mal definida, porque en primera instancia solo tenemos una emisión de ondas y en segunda instancia es la percepción que se tiene de la realidad. Creo que aquí prevalece a lo mejor un problema de lenguaje, porque para que haya interpretación de esas ondas sonoras se necesita el emisor, el mensaje y el receptor, lo que significa que se puede oír. Pero por convención también las leyes de la física expresan que el ruido de cualquier material o de cualquier materia existe con independencia de cualquier testigo. Al final dicen que este tipo de preguntas filosóficas nunca fueron planteadas para encontrar una respuesta, sino más bien para ejercitar la mente y ser capaces de comprender conceptos más complejos cada vez. La filosofía siempre ha sido una herramienta clave para favorecer el progreso en forma de una pregunta, para lo que la ciencia aún y a veces no tiene una solución absoluta e incluso puede darse el caso de que jamás la tenga.